Ya kan? Kalau kita menerima sesuatu dari teman, dari ayah, dari ibu kita, dari guru kita, kan kita ucapkan terima kasih. Jadi setelah kita terima, Pak, kita kasih. Jan manarimo samo, mangasih ndak. Diterima, dikasih. Sadonyo indak. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebahagian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasa Singkut di Jalan Tangah, rancak nagari Bukik Tigo, sia nan salalu taat kapado Allah, insya Allah masuak sarugo. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah ka Balai Bukik Tinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, taruih ka Pasa ka Birugo. Sia kito nan manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata au qutilan qalabtum ala a'qabikum. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, wallahu yaqbidu wa yabsut, wa ilaihi turja'un. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Al-Muhajirin, Pasa Singkut, Kecamatan Singkut, Kabupaten Sarolangun. Nan kito muliakan, Bapak Asisten Pejabat Bupati Sarolangun. Yang kita muliakan, Bapak Kesbangpol, Bapak Camat, Bapak Lurah, seluruh bapak-bapak dalam pemerintahan, baik yang berkepala maupun yang tidak. Semuanya adalah orang-orang terhormat yang mudah-mudahan sampai di akhirat kita terjadi sebagai orang yang terhormat. Amin. Yang dihormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, nan baurek baaka tunggang, babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Yang saya hormati orang-orang Minang yang tinggal di Provinsi Jambi. Secara umum yang saya tahu, kesatuannya IKMS, Ikatan Keluarga Minang Saiyo. Kalau dibagi per daerah, ada namanya PKDP. Dan saya di Bengkulu dinobatkan menjadi anggota PKDP di Provinsi Bengkulu. Ko buktinyo kain saruang. Ado lo bajunyo, tapi lupo ambo mambawa. Kemudian ada PKPS, itu Pesisir Selatan. Ada IKTD, Ikatan Keluarga Tanah Datar. Ada S3, Solok Saiyo Sakato. Ada IKLA, Ikatan Keluarga Agam. Itulah orang-orang Minang nan suko marantau. Tapi nan paliang manonjol tu PKDP. Sabanta ko mintak infak, itu caro-caro PKDP, namonyo basidoncek. Ha, basidoncek. Kiro dapek pitih banyak. Baiko tu banyak lo ustaznyo agiah kan. Sajauah, ya, yo sajauah ko nagari nan dijalang. Ustaz ko lah gaek, lah kamatian bini lo. Andak ba dilabiahan dinyo saketek. Yang dihormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Juga tidak kami lupakan bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Aia janiah tapian suci, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Itu nan ambo makan tadi sasudah salat magrib. Dek ka pamurahnyo bundo kanduang siko, sudah mangaji makan lo baliak. Jadi sasuai namonyo, kalau dalam bahaso Arab, maulidun, artinya kelahiran. Mauludun, yang dilahirkan. Tapi dalam bahasa Minang, ciek sajo lai, mauluik. Ya kan? Ah, sudah tu mahaluik. Jadi sabalun baiko pulang, awak mahaluik siko. Ya kan? Ndak sero rasonyo mauluik kalau ndak diiriangi jo mahaluik. Sabananyo kalau urang PKDP, ko ndak cumangko ko nanyo agiah tu. Ah, tu lamang jo durian. Tapi mungkin ndak takaja mambuek lamang, nyo agiah se cumangko, ako ndak bara na balinyo. Ya kan? Tapi ambo doakan, ibu-ibu yang membawa kue, membawa buah-buahan, membawa minuman, diberikan oleh Allah amal dengan nilai amal saleh. Amin. Ya. Terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan dari masyarakat Islam yang tinggal di Singkut, yang terdiri macam-macam etnis tadi. Tapi saya lihat bersatu. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, indak samo dicari, lai samo dimakan. Wirid gabungan antar masjid malam ini berkumpul di Masjid Raya Al-Muhajirin Singkut. Siapa yang paling banyak pahalanya malam ini? Pertama, orang yang paling jauh tinggalnya dan kemudian dia hadir di sini. Itulah dia Ustadz Ristawardi, Datuak Marajo Golden Stick. Jadi, bahaso Piamannyo tungkek ameh tu, bahaso Piamannyo golden stick. Tungkek tu bahaso Piaman, Pak. Ba mangko itu bahaso Piaman. Piaman tu badakek jo Australia. Lauik se mamateh saketek. Bahasonyo ampia samo tu. Ah, kecek urang Australia, "Come here." Kecek urang Piaman, "Kamahi." Ah, jadi ampia samo bahaso. Lai sehat se apak-apak, ibu-ibu? Nanti mati juo. Caliaklah. Bara na ka sehatnyo, ka kueknyo, nanti mati juo. Tapi sabalun awak mati, kita sempurnakanlah usaha kita untuk taat kepada Allah. Pada malam ini, salah satunya usaha kita adalah mengadakan tabligh akbar, membaca sejarah Nabi untuk kita tiru dan kita amalkan. Untuk apa sejarah Nabi ini kita ulang-ulang, kalau parangainya indak kita tiru? Kalau sifatnya ndak kita tiru, ya kan? Kalau akhlaknya ndak kita tiru. Sebab yang paling menonjol untuk kita tiru Nabi itu akhlaknya. Bagaimana akhlak Rasulullah? Allah memuji akhlaknya. Saya tanya kepada bapak-bapak, jan lai Allah ka mamuji akhlak awak, urang rumah se ndak tapuji awak dek. Ado se nan salah. Talambek pulang, ndak dijawek talepon, nyo berang juo. Ketek pitih diagiah, nyo berang juo. Iya kan? Ha, baitu. Jadi, Nabi Muhammad nan mamuji akhlaknyo Allah. Ya kan? Ah, bagaimana kita berusaha, walaupun ndak seperti itu, tapi mirip-mirip. Itu yang penting kita membaca sejarah Nabi ini. Jangan setiap tahun kita peringati sejarah Nabi. Ada yang namanya sejarah masanya kecil, ada semasa dia muda, ada semasa dia diangkat jadi rasul, ada semasa dia hijrah ke Madinah. Seluruhnya kita ulang-ulang, tapi parangai awak, sifat awak, tabiat awak samo jo Firaun. Ya kan? Tu ndak ado gunonyo. Ya kan? Itu namanya jalan di tempat. Jalan di tempat itu senam. Orang senam itu bergerak, Bu, Pak. Ndak ado ansuran. 3 jam senam tu sinan se, ndak ada kemajuan. Jadi, sesudah kita memperingati, membaca sejarah Nabi, kita berusaha bagaimana meneladani sifat-sifat Nabi. Nah, Sekarang saya tanya ibu-ibu muda ini, di Singkut ko ado ndak padusi, nyo pegawai negeri, suaminyo swasta, tapi nyo sudah tu minta carai? Ado? Kata Nabi apa? Seorang perempuan kalau ingin sama di sorga dengan Nabi, harus bagaimana sifatnya? In nazara ilaiha syarrathu. Ya kan? Apabila memandang suaminya, senang, tenteram hati suaminya. Ya kan? Jadi, kalau lah samo padusi ko, co mancaliak ulek bulu dek suaminyo, ah, tu indak tu. Sadangkan ulek bulu ko sajo, Pak, bisa barubah. Ya kan? Ulek bulu tu kan gata awak dinyo tu. Pado suatu hari mandoanyo ka Allah, "Ya Allah, kalau saya seperti ini terus, urang gata-gata dek ambo. Ambo ingin barubah, ya Allah, hidup di tengah-tengah makhluk lain." Bagaimana reaksi sesudah itu? Doanya didengarkan oleh Allah. Kalualah dari muluiknyo ko aia ludah, Pak. Sarupo banang. Nyo puta jo tanduaknyo. Sudah tu siap ka pompong. Kemudian masuaknyo ulek bulu ko ka dalam kapompong. Baranyo di dalam 40 hari, Pak. Kalau awak puaso kan 30 harinyo, hanyo 40 hari. Ndak makan, ndak minum, ndak pulang ka rumah bini lamo, ndak pulang ka rumah bini baru. Nyo aniang sadalam kapompong tu 40 hari, 40 malam. Sesudah itu dia keluar, berangsur-angsur. Mulainyo sunguiknyo kalua. Sudah tu muncuangnyo. Sudah tu kapalonyo. Nyo lamah baru tu. Sudah tu badannyo. Ah, tu bitu-bitu keceknyo dakek kapompong tu. Akhianyo sayoknyo nan basah tu nyo tabang. Ah, tibo di lua ulek bulu tadi, lah bapuasonyo 40 hari, jadiannyo lai jadi ramo-ramo, kupu-kupu. Baa ramo-ramo tu? Di Minang tu jadi pantun urang balalek. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, banyaknyo 44, maraok ka ruang tangah, tabangnyo ka bungo juo. Indah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, barisi siriah salangkoknyo. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Maka kupu-kupu tadi setelah jadi kupu-kupu, apa kerjanya lagi? Dia menikahkan bunga jantan dan bunga betina. Bungo jantan tumbuah di Singkut. Bungo batino di Kacamatan Limon. Lai bisa nyo batamu? Indak. Jadi cinta mereka itu tertunda terus. Akhirnya datanglah ramo-ramo, enggoknyo di bungo jantan di Kecamatan Limon. Nyo tabang, inggoknyo di bungo batino Singkut. Saat itu menikahlah bibit bunga jantan dengan bibit bunga betina. A nan kato bungo ko, "Tarimo kasih ramo-ramo, engkaulah menjadi P3N kami yang telah menghubungkan cinta kami yang tertunda." Kutiko jadi ulek, inyo urang gata sadonyo. Lah jadi ramo-ramo, nyo manikahkan bungo. Kalau bungo batambah banyak, batambah banyak pulo sari madunyo. Itulah makanan ramo-ramo. Ya kan? Jadi, sasudah kito peringatan-peringatan ko, Pak, jadi ramo-ramo awak lai, jan jadi ulek jo. Lai tadanga, Pak, tu? Ya kan? Kalau ka jadi ulek jo taruih, a gunonyo tabligh akbar ko? Ya kan? Nah. Kemudian, kalau urang ka pemilu, nyo bagi-bagi dek calon ko ayat kursi. Lah sudah pemilu, ayat ilang, kursi se nyo amal lah. Itu di Sumatera Barat, Pak, ndak siko dah. Ayat lupo nyo, kursi se lah. Ado lo siko. Nyo urang nyo mah banyak kado. Ya kan? Orang ini mudah terpengaruh oleh nafsunya. Kenapa? Karena nafsu tu bapantang karandahan, hawa bapantang kalintasan, dunia semakin rancak dicaliak, iblis mendorong di belakang. Ya kan? Ah, jadi kita ingatlah. Sudah berapa kali kita memperingati hari-hari besar Islam ini semenjak tahu kita? Tapi adakah kita berubah kepada yang lebih baik? Ya kan? Baik salat kita, baik puasa kita. Ambo di Limun tu kapatang, Pak, kutiko ambo mangaji, ndak tangguang rami urang, ndak sarami ko lah. Subuah datang lo ambo salat ka sinan, duo se laki-lakinyo. Ambo baduo jo Pak Abbas, ah, jadi barampek. Iya kan? Bara jam nah dari wakatu Isya malakik subuah, Pak? Iya kan? Kemudian batanyo lo ambo ko, indak jamaah nan datang kini ko, kan indak jamaah musajik Muhajirin sajo doh. A nan aslinyo lah, nan jamaah Masjid Muhajirin. Iya kan? Ma nan rami salat magrib jo salat subuah? Ambo caliak, bapak-bapak, salat subuah ko sangaik banyak langang dihadiri urang. Aneh, Pak. Kalau salat rayo sunat atau wajib? Sunat. Ma nan rami jo salat subuah? Rami salat rayo. Ibu-ibu bali makanah baru, sajadah baru. Pukua 6 lah nyo latakan ka lapangan sajadah tu, ndak buliah dikalah urang tampeknyo. Kemudian apak-apak mambali kain saruang Bugih baru, baju koko baru, basobok jo kawannyo di lapang tu, waang lah usang se kain saruang ang, dek den baru je. Urang tu mangko usang se kain saruangnyo, nyo pakai tiok ari. A nan iko ari rayo se kaluanyo. Salat wajib ndak ado, salat rayo se nyo datang. Ah, ini enggak. Jadi, orang yang seperti ini ndak mengerti dia untuk apo kito maulang-ulang kaji ko. Kalau indak untuk lebih taat, umua awak jalan taruih, Pak. Ambo kalau sacaro lahiriah, ibu caliak, kalau sehat kan? Tapi nan marasoan tu ambo. Lamo duduak mode tadi tu, ka tagak itu layuah lutuik. Batu lah patuik. Batu umua lah 72. Malah kalau manuruik ambo, urang umua 72 ko ndak patuik co itu doh. Lah patuik mati. Iya kan? Labiah-labiah kalau lah 78, 80 tu ndak baa mati tu doh lah. 72 ko sajo lah patuik. Iya kan? Ibu-ibu muda kan begitu juga nanti. Kalau kita meninggal, semua yang kita kumpulkan di dunia ini tanpa yang kita infakkan. Tadi ambo danga ado nan 2 juta labiah gai bainfak. Iyo. Itu baruntuang baliau tu, Pak. Labiah-labiah kok matinyo subuah beko. Pitihnyo lah pindah ka akhirat 2 juta. Iya kan? A nan ma nan basadakah 50, nan nyo pikian bali rokok. Ha, caliak tu. Ha, kalua se 50. Iya kan? Nan tingga di sakunyo sajuta. Pulang mangaji ko nyo mati. Ini bapak-bapak itu. Iya kan? Nah, ibu-ibu nan baumua 70-an, malam kini ko, ado ndak nan mamakai galang ameh? Ado? Umua lah 70. Baminantu lah sudah. Anak ndak ado lai nan ka sakolah. Galang ameh ado 10 ameh di tangan. Agiahan sajolah pambali ambulan ko. Itu sifat Nabi Muhammad, Pak. Awak kini kan mangkaji sifat Nabi Muhammad ko. Ndak maulang tahun nan lahianyo doh. Iya kan? Mangaji sifat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kutiko ka maningga, a nan ado dinyo lai? Galuak panimbo aia uduak. Ciek. Kini galuak panimbo aia uduak tu bara balinyo tu, nan plastik tu? Dapek 10.000? 5.000? Ah, 5.000 balinyo. Itu kekayaan Nabi kutiko ka maningga. Jadi, baliau ndak dihisab nanti tu. Ndak ado nan ka dihisab. Iya kan? Tapi apak nan banyak punyo sawit, nan banyak punyo toko, banyak punyo kadai, ah, siap-siaplah untuak dihisab. Labiah-labiah banyak lo mangicuah urang kutiko manggaleh. Iya kan? Barang ko palsu dikecekan asli. Bareh-bareh Dolok dikecekan bareh Solok. Bu, kalau ado ibu nan bagalang tu, agiahlah pambali ambulan. Ya kan? Lai tadanga dek ibu tu. Urang maliang kini, Bu, batambah kejam, ndak nyo rampok galang ibu tu doh lai. Nyo bapisau tajam ciek, nampak ibu bagalang dek nyo. Ha, nyo potong se tangan tu. Tu nyo larian tangan ibu tu. Ya kan? Ha, tu. Ko nyo campak se lai, galang se nyo ambiak. Ya kan? Yang telah kita berikan untuk jalan Allah itu, itu sudah tersimpan untuk akhirat. Uang di deposito, ya kan? Kebun sawit yang berhektar-hektar, itu alun tahu untuk awak. Kenapa? Umur ini ndak jelas. Jadi, ketika ada kesempatan berinfak, ya kan? Ambo yakin gudang nan dibangun dek pengurus, panyimpan inventaris masjid ko, itu pasti ado dana dari apak-apak, ibu-ibu. Itu jadi sadakah jariah. Lah basatu kulik awak, tulang awak nanti di tanah, jo tanah, ndak bisa tahu lai wajah awak lah caia, dagiang lah dimakan caciang, tulang lah baserakan, pahala sadakah ini tetap mengalir. Itu pahalanya. Kalau di dunia bagaimana? Harta yang kita infakkan itu diganti. Ya kan? Kalau kita menerima sesuatu dari teman, dari ayah, dari ibu kita, dari guru kita, kan kita ucapkan terima kasih. Jadi setelah kita terima, Pak, kita kasih. Jan manarimo samo, mangasiah ndak. Diterima, dikasih. Sadonyo indak. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebahagian. Rasulullah diberi oleh Allah menantu merangkap sahabat. Diberi oleh Allah mertua merangkap sahabat. Ini harus kita ketahui ini. Abu Bakar sahabat beliau, jo mintuo beliau. Baa mangko mintuo Nabi, anak Abu Bakar tu jadi istri Nabi. Sia namonyo? Ibu Aisyah. Jauah beda umurnyo tu, Ustaz. Iyo. Baa mangko namuahnyo tu, Nabi tuo dari Abu Bakar satahun. Kini anak Abu Bakar amuah basuami jo Nabi. Lai tahu ibu sababnyo? Sababnyo ati, Bu. Atinyo kanai. Di kalau ado di Singkut ko, anak umua 19, nionyo balaki jo urang sagaek ambo ko, itu tando atinyo kanai. Jan heran awak. Aden kanai ati den ka Pak Ustaz tu, itu sajolah ka laki den. Iya kan? Persoalannyo ati. Jadi, Ibu Aisyah tu dulu ketika dia sudah baligh, Dia itu subur. Bertanyalah Abu Bakar, ya kan? "Anakku, kamu sudah patut bersuami ni. Kalau kamu ada pilihan, orangnya taat beragama, ayah restu saja. Tapi kalau ndak, ayah yang carikan." Apa jawab Ibu Aisyah? Ya kan? "Ayah, ambo kalau ka ayah carikan suami, andaknyo nan labiah taat dari ayah." Abu Bakar tu kataatannyo, Pak, 2/3 aratonyo untuak agamo. Abu Bakar nan kini, 2,5% se malehnyo mangalua. Namo lai Abu Bakarnyo? Ya kan? Tapi Abu Bakar nan di zaman Nabi tu, 2/3 aratonyo untuak agamo. "Kalau begitu, saya jalan dulu 6 bulan ini sambil manggaleh." Abu Bakar tu kan manggaleh, Pak. Lah 6 bulan bajalan, ndak basuo dinyo urang nan sataat inyo tu. Ya kan? Ndak ado. Lah nyo tanyo-tanyo, ndak basuo. Akhirnya dia mengatakan kepada putrinya Ibu Aisyah, "Aisyah, ndak basuo dek ayah urang nan sataat ayah tu, lah 6 bulan bajalan. Tapi ado ciek nan ka ayah kecekan, lai ndak tasingguang ananda?" "Indak, Yah. Nan taat dari ayah Rasulullah nyo." "Iyo itu, Yah," cek. Jadi Ibu Aisyah ko nan kanai ati ka Rasulullah. A ciek tu lo bini dio nan gadihnyo. Salabiahnyo, suaminyo mati di medan perang, dia menjadi janda, anaknya jadi yatim. Ya kan? Ah, itu yang disuruh oleh Allah menikahi janda-janda yang suaminya mati di medan perang. Ya kan? Dan Nabi itu tidak pernah beristri sebelum Ibu Khadijah meninggal. Lah maningga istrinyo nan tuo, baru Nabi tu babini baliak. Nah, jadi ada pula mertua beliau, sahabat beliau pula, namanya Umar bin Khattab. Ada pula sahabat beliau, tapi menantu beliau. Siapa? Utsman bin Affan. Dia penyandang dana ini, Pak. Kalau ada acara seperti ini, dia penyandang dananya sendiri. Pemurah Utsman bin Affan. Orang taat yang kaya. Ado lo minantu beliau, lincah, rajin, cerdas, tapi bansaik. Sia tu? Ali. Di sini bisa kita mengambil pelajaran, Bapak Ibu. Apa? Nabi itu Utsman bin Affan menantunya kaya. Ali bansaik atau miskin, tapi sayangnyo samo sajo, Pak. Ndak beda. Kalau di awak kini babeda. Kalau kayo minantu Sutan Palindih. Ah, kalau lah bansaik minantu Setan Nibilih. Itu Rasulullah sallallahu alaihi, banyak nan ka kito tiru Nabi ko. Beliau bermenantu itu adil. Ya kan? Kasih sayangnya ndak berbeda antara anak yang kaya dengan anak yang miskin. Ibu-ibu, bapak-bapak, suatu kali istri Ali ko anak Nabi namonyo Fatimah sakit. Ndak makan-makan. Mukanya sudah pucat, tubuhnya sudah kurus. "Fatimah, apa rasanya yang akan bisa engkau makan? Tubuh kita ini tubuh materi. Kalau kita tidak makan, kita semakin lemah." Atu mangko panitia, dek awak batanggang mandanga kaji ko, nyo asiangan nasi beko. Jadi, nan ka lamak di ambo buah korma mudo, Bang. Lah pai Ali ko mancaliak sabalik, ndak ado korma babuah. Akhirnya beliau, bapak-bapak, kembali pulang. Tibo di rumah, caliaklah ka pasa, kecek istrinyo. Dicaliak di pasa, ciek urang manjuanyo. Ka mambayia pitih ndak ado. Tapaso dijua kain lamo ka pasa, kalau di Bukittinggi, Pasa Rombengan namonyo. Ado juo urang manyabuik Pasa Loak. Dibali urang sarial kain bekas. Atu nyo balilah buah kurma mudo tu. Dapek ciek. Lah gadang ati Ali ko ka mambawo pulang, Pak. Tapi dalam perjalanan, ada orang tua yang batuk darah, napasnya sesak. "Nak muda, tolonglah saya. Banyak orang yang lalu lalang ke sini tadi, ndak ada yang menolong saya." "Sakik apa, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak. Mungkin dek darah jo nanah nan kalua dari muluik ambo ko busuak, ndak amuah urang manolong." Ah, ditolong dek Ali, Pak, dibersihkan. "Lai barubek apak, Pak?" "Jo a ka barubek, Nak. Iduik ambo bansaik samo jo basalimuik kain saruang. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Iduik ambo ko miskin, ndak ado bisa barubek." "Lai makan apak, Pak?" "Alah sapakan indak makan, Nak, lah tambah lamah badan." "A nan ka lamak dek apak, Pak?" "Buah kurma mudo, Nak." Lai ado dek Ali? Lai. Cieknyo untuak istri. Akhirnyo gaek ko mamintak itu. Dipotong dek Ali. Diagiahan sapotong ka gaek tu. Nyo makan. Sudah nyo baco bismillah, ya kan? Nyo makan. Baranti darah kalua tu. Akhirnya dia bisa duduk. "Mokasih ya, Nak, jadi ubek dek apak. Lai ka talok dek apak bajalan, Pak?" "Insya Allah. Tapi nak, apak, ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik," kecek Ali. "Pulanglah, Nak. Tapi nak kuaik badan apak, agiahanlah nan sapotong tu lai." Kalau Ali, Pak, mati sajolah gaek lah, cek. Iko bini den sakik di rumah. Iko lo nan taragak. Lah den agiah apak sakarek, apak mintak juo lah, cek. Tapi Ali ni luar biasa, Bu. Istri sakik, awak miskin, hanyo agiahan, Pak. "Ya Allah, istri saya walaupun sakit, usianya masih muda, dia masih kuat. Orang tua ini sudah lemah." Ah, dikasih. Begitu dimakan oleh orang tua tadi, talok dinyo lari, Pak. Cigin je we lai. Tu bahaso a tu? Sakiaman. Cigin. Ali lah mandoa sajo, "Ya Allah, yang akan saya bawa pulang ndak ada lagi. Istri saya sakit. Yang saya jual kain. Saya bukan menyesal, ya Allah. Tapi saya sangat yakin Engkau akan mengganti semuanya." Taseyok-seyok sajolah langkah Ali ko pulang. Mujua istrinyo anak Rasulullah. Kalau dapek bini nan bacilalek di bibia, ya kan? Lah jaleh kain den nan jua tu ndak ado nan bao pulang. Ya kan? Tapi istrinya anak Rasulullah. Tibonyo di laman, istrinyo ko lah bajilbab panjang. Mukonyo lah pakai badak Avon. Ya kan? Nyo lah harum lah baitu kecek Ali. Mukonyo ndak pucek lai. Inyo lah mangecek dulu, "Bang, abang lulus diuji Allah, Bang. Urang tuo nan batuak darah nan mintak korma tu, tu malaikat." Setelah dia tadi makan kurma tu, nyo kamari mambawa ubek untuak ambo. Sudah ubek ambo makan, ambo lah sehat lo, Bang. Bang, dia punya titipan untuk abang. Apa titipannya? Ndak tahu ambo doh, Bang. Babungkuih jo sapu tangan, talatak di ateh rumah. Ba mangko ndak bacaliak, kecek Ali. Ndak ada hak saya melihat karena untuk abang. Abarano jujur bininyo tu, Pak. Kok bini apak lah nyo kakeh malakik nyo apak pulang. Ya kan? Ai isinyo. Nyo caliak dek Ali kironyo 10 buah dalimo. 10 buah korma mudo. Jadi, uang yang kita berikan tadi, itu bukan pahala saja akan diberi oleh Allah. Uang itu akan diganti. Ada rezeki, Pak, yang telah ditetapkan Allah. Itu ndak ka ilang, Pak, salamo awak iduik. Rezeki yang ditetapkan Allah untuk Bapak, awak jo isteri kan salapiak sakatiduran tu. Ndak dapek dinyo rezeki awak tu, Pak. Jadi jangan khawatir, rezeki yang ditetapkan Allah untuk selama hidup menjelang mati, baru habis. Ada rezeki karena kita bersedekah. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang berbuat satu kebajikan, dibalas 10 oleh Allah. Tu paliang indak. Tu sarupo Ali tadi. Nyo agiah korma ciek, gantinyo 10. Atau karena rezeki kita bersedekah. Ada rezeki karena takwa. Iya kan? Setiap hari kita tetap bertambah takwa kita. Ah, itu kan, nyo agiah juo rezeki dek Allah, bertambah rezeki itu. Ya kan? Bagaimana Allah memberitakan kepada kita, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah, akan Saya beri rezeki dari pintu yang tidak terduga. Ibu-ibu nan basadakah tadi, caliaklah agak 10 hari, agak 15 hari ko. Pastinyo ganti dek Allah. Untuk itu, mari kita doa bersama, semoga acara kita ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma iftah qulubana kama iftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna dinana dinan nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ansurna ya Allah, fa innaka khairun nasirin. Waftah lana ya Allah, fa innaka khairul fatihin. Warzuqna ya Allah, fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina minal qaumiz zalimin. Allahumma iftah lana abwaba min kulli khair, wa abwabal quwwati, wa abwabas sihhati, wa abwabal afiyati, wa abwabas salamati, wa abwabal jannah. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ya Allah ya Qayyum, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma ansuril li ikhwaninal musliminal mujahidin fi Falastin wa fi Gaza wa fi Rafah wa fi Suriah wa fi biladi Indonesia fi kulli makan, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.